Apa itu teman-teman? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah. Oke kawan-kawan yang belum ngopi, mari ngopi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan dimanapun Anda berada, semoga kawan-kawan selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin ya robbal alamin. Oke kawan-kawan, pada malam hari ini saya camping solo di sini, dan ini adalah malam 17, makanya saya membawa bendera merah putih
untuk menandakan bahwa saya itu cinta Indonesia. Oke kawan-kawan, saya bermalam di sini itu dengar cerita dari warga di sini. Di tempat ini itu angker. Ini mau hujan kawan-kawan. Kilapnya itu tadi berangkat itu sudah hujan. Konon ceritanya itu di sini itu telah terjadi pembunuhan antara warga. Maksudnya warga sama warga itu cekcok, dan di situ tuh sungai kawan-kawan, dan korban itu tuh telah dibuang di sungai. Ini di pinggirnya itu sungai, dan itu kalau orang mancing di sekitar sini itu sering terjadi penampakan dan suara-suara aneh di daerah sini itu. Jadi ini pembuktian apakah benar ada apa enggak. Oke kawan-kawan, nggak perlu panjang lebar ya ceritanya. Kita rencana ini mau masak mie karena perut sudah lapar kawan. Masak mie seadanya lah. Oke kawan-kawan, kita lanjut masak mie. Oke kawan-kawan, mari kita makan dulu, perut sudah lapar kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Ada suara berisik tadi teman-teman. Ada suara seperti langkah berjalan. Ya Allah, semoga nggak ada apa-apa teman-teman.
suaranya dari arah sebelah sini teman-teman, dari sungai. Di situ sungai teman-teman. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Ada apa tuh teman-teman? Teman-teman, ya Allah, semoga gak ada apa-apa ya Allah. Benderanya tadi rubuh. Aduh, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, lindungi hamba-Mu ya Allah. Apa itu teman-teman? Ya Allah, astagfirullahaladzim, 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 ya Allah, ya Allah. Ya Allah, apa tadi ya Allah? Ya Allah, lindungi hamba-Mu ya Allah.
Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, saya nggak berani keluar tenda teman-teman. Ini nyata teman-teman. Di sini sangat menyeramkan. Ini udah sekitar jam 3 teman-teman. Sebentar lagi subuh. Oke teman-teman, cukup sekian dulu teman-teman. Terima kasih.